这就是这样。抱歉，打包啊。你要一份的啊。好嘞。这美女要加点辣啊。尝尝啊，你闽南特色。这还得弄一下还是怎么回事？啊，不用弄了，都刚才我掐的啊。好了就是。对。Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di sana. Hari ini teman-teman, aku mau bikin ayam ala KFC. Tapi ayamnya udah aku bumbuin kemarin malam, sekarang aku lagi menusuk-nusuknya. Jadinya aku mau jual ini nanti di luar. Dan ada juga kue tio goreng teman-teman. Banyak banget orang meminta kemarin ya kue tio goreng. Jadi ya udahlah, hari ini aku bikin ya, yang seadanya barang-barang di rumah aku. Dan sekarang ikutin kita menusuk-nusuk ayam dulu yuk. Ini ayamnya wangi banget teman-teman, karena udah satu malam aku di dalam freezer. Ayamnya wangi banget. Ini totalnya 150 tusuk teman-teman. Berapa aku jual nanti? 2 yuan aja, karena tusukannya kecil-kecil. Nanti gedenya karena tepung. Biar banyak untung teman-teman. Tutup dulu ya. Ini tepung terigu biasa ya teman-teman. Aku mau dia setengah kilo, 500 gram ya. Ini tepung protein sedang ya teman-teman. Aku kasih 1 kilo. Tepung jagung 1 kilo. Penyedap 4 sendok. Ini baru teman-teman. Merica setengah botol ya. Baking powder jangan lupa ya teman-teman. 2 sendok setengah teman-teman. Aduk sampai merata aja teman-teman. Buat kue tiao udah teman-teman. Oh iya, bumbunya. Bawang merah, bawang putih, bumbu buat mie tiao, kue tiao teman-teman. Merica 2 sendok makan. Kita tumis sampai matang ya teman-teman, atau berubah warna. Sudah matang. Udah teman-teman, sekarang udah selesai barangnya aku persiapkan, dan sekarang kita juga bisa berangkat. Dan aku ada 2 jenis makanan yang aku bikin. Ada ayam tepung atau ayam KFC ya teman-teman, dan ada goreng kue tiao nantinya. Nih, satu panci gede. Cukup lah ya buat hari ini. Sekarang kita berangkat yuk. Kita taruh ke mobil. Siang mas, mau makan kentucing gak? Tepung
ayam tepung. Maaf, Bu. Tadi puasa ya? Iya. Oke. Okay. Iya. Iya. Ayo teman-teman, berangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Titit, ayo berangkat teman-teman, semangat memperkenalkan makanan Indonesia. Ayo teman-teman, kita dagang lagi ya. Disemangatin terus aku ya teman-teman buat memperkenalkan makanan Indonesia. Soal di sini ada acara 3 hari, jadi ini langkah yang baik buat aku buat lebih luas memperkenalkan makanan Indonesia gitu. Selamat datang di channel Santi di Cana. Cepetan, udah ramai orang. Bismillahirrahmanirrahim. Laris manis. Indonesia. Atui Indonesia dah. Bismillahirrahmanirrahim. Banyakin rezekiku ya Allah. Lai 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 Indonesia caji ah. Wah, cantik teman-teman, lihat keriting. Aku jual 2 yuan teman-teman karena kecil-kecil. Gedenya kelihatan. Ah, cawe itu. Cawe itu sudah. Ah? Cawe itu sudah. 2块钱. 好的 Chaji Indonesia 的特色的印度鸭女也是更漂亮的嗯谢谢你国家有几个等一下啊六十个是不是啊好的啊对有可是我没出 没错，没错，等一会儿。他是印度尼西亚的。我是印度尼西亚的，为什么要来到了这里？因为我老公在这里。老公在这里哦。对。你爱来到大国家。两个啊，四个。六个。你那印度尼西亚是属于美女。是个，谢谢。不，还有的印尼很多美女的。我感觉那印度尼西亚美女好看，你好看。嗯，谢谢，你也好看。 就好看，走了。嗯，拜拜。两块一个。对。两块两块，拿十个。好吃吗？好吃，你尝一尝一个。这是印度尼西亚的特色，特别好吃。不接，拿大包十个啊。 这都是自己做的，新鲜的，谢谢美女，谢谢你。印度尼西亚的，它那个里面是这个都是印度尼西亚的做法，然后夹在这一块。你现在直接能吃？可以直接吃，可以直接吃，你尝一下，好不好？两块钱一串。对，2块一个。给我买2串，我买不买？啊好，你好姐。谢谢。你好，美女。 尝一尝印度尼西亚的美食啊！这个可以直接吃，很好吃，里面牛肉。好，谢谢。尝一串，尝一串。有肉吗？有肉，里面肉，你看。2块一个。10块钱。好。要的。这里我自己做的。
要不然不能这么便宜，我们是宣传印尼美食的。啊，嗯。啊？我带的经历是五年啦。就是印尼的酱料，他自己做的酱料，是炒的河粉，还有炒河粉。好，感谢了啊，这么捞起来。啊、这是什么油啊？鸡肉，鸡腿肉。好，我来五个了。来五个，好。啊，这是炸的什么？啊，炸那个鸡腿肉，很好吃，两个。我嫂子是印尼人，两块钱一块鸡，很好吃的。这边哥，好不好吃？还行啊。还行啊。这卖啥的？鸡腿肉、炸鸡，两块一个。印尼的好的吗？炸鸡腿肉啊？有好的吗？两块一块啊？啊，对。直接吃。来三串，来三串，好的。嗯。来十块钱的不就来俩？啊，行。尝过吗？美食两串。啥酱啊？没有啥酱。不加酱，你要想加酱的话，可以给你加酱。你这样吃很好吃的，我跟你讲。啊，十块钱是吧？对，十块钱。那这个来来这是啥的？拿个这是炒河粉。印尼的炒河粉。八块一碗。这个酱料炒的，自己调的。我自己做的。啊，谢谢。嗯，他是那边人吧？对，他印度尼西亚。对，我是印度尼西亚的。早晨自己现做的，外面买的都有添加剂啥的，都是自己做的材料。你看我自己做的。来打包吗？来，不用打包，你直接吃呗。好了，拿个袋子给吧，方便一点，对不对？姓杂的哇，美女好漂亮啊！谢谢，不用谢。尝尝里面，印度尼西亚特色炸鸡腿块，尝尝美女。两块一个啊！两块钱一块，便宜。印度尼西亚人炸的。自己做的，尝一尝吧，两块钱很贵。鸡腿，印度尼西亚的，很好吃啊，姐。买不到的，拿两个，好。两块钱，两块一个。好吃的，肯定好吃。在这吃吗？要端起来吗？拿着呗。哎，好，来。4块钱。够两个吗？印度尼西亚炸鸡腿串，尝尝美女。好吃吗你尝一尝。印度尼西亚人炸的，哎，尝尝。印度尼西亚特色炸鸡腿串，两块一个。来一串。鸡腿肉，鸡腿肉。印度尼西亚。两块一个。两块一块。来点兄弟，好吃啊！你中国买不到兄弟。印度尼西亚人炸的。来五串。来五串。好的。来来尝尝，来要六个，好吃吧？拿六个。你这真是早晨现穿的、现做的，还自己去市场现买的鸡肉。六个，六个八个，对对。撞一下吧，啊。早晨现做的，是啊，我不是可以尝尝吗？可以，咱拿一个可以了。那不用尝了，那给我炸五个吧，两块钱一个，炸五个，不加钱。不要钱，这个热的，你摸，你摸热的，拿就走啊。嗯，可以拿走，打包。啊，那你不用给我放点调料什么的。不用调料，不用调料，这个多好吃了。要的话我可以给你装口袋里头。对。再给一个吧，我都没试吃。给你拿，是你拿一个试吃。咱俩怎么那么好讲话啊？我的天！我们就是为了宣传印尼美食。因为你有漂亮。哈哈哈哈哈！漂亮，我好吃。嗯。尝尝印度尼西亚特色炸鸡腿串，两块钱一块，经济实惠。印度尼西亚特色啊，两块一个。两块钱一串，印度尼西亚人。炸好料。啊，炸好了，热的。来你要几个？我吃的，那五个。五个，好。我帮你拿。哎。嗯。谢谢。有零钱吗？有。你帮我。你先放那儿，我帮你找。我先给大哥放一下。
块一份，都是很便宜的。来这尝尝吧。啊，这鸡腿一会儿走到。这鸡腿很好吃的，美女在吃过。内蒙加特色。啊，好。一块。几个？啊，炒河粉是吧？好。美女能吃辣吗？啊，好。那美女要加点辣啊，嫂子。啊，好。鸡腿，小鸡腿两块一个，是印度尼西亚的。哎妈，你最厉害，好吃吗？好吃。加好了。炸好的直接就可以吃了。这是辣的吗？这个不是辣的。这就是这样吃。小姐，打包啊。你要一份的啊。好嘞。这美女要加点辣啊。尝尝啊，印度尼西亚特色。啊，不用弄了，都刚才我掐的啊。好了，就是。对。给我个袋子了。好嘞，我接大包。啊，好，谢谢你。给你啊。啊。给我个那个，这个怎么使？包子，包子。这个也好吃啊。很好吃啊，怎么样？怎么样？好不好吃？我回来吧。嗯，我是印度尼西亚的人。在中国吃不到，我除非在广东才有。嗯，我嫂子是印度尼西亚人，在中国。所以我们现在讲话不是大陆，我在这边干了，然后。他在这边待了四五年了。哎呦，反正给你什么？给你。这边好吃啊！要吃我刚买，要吃。好吃是不是？嗯。啊，这个炒河粉，你可以加，也可以蘸辣椒。什么粉？不用，自己加。用辣椒。再两袋。哪个？对。炒玉米炒河粉，挺好吃的，味道特别好，来一下加。很好吃啊。禽肉也是吃上了，不是说。对，而且它不好吃，咱都漏了，好吃的再回来了。哪有好吃啊？好吃。这个串也好吃，两块钱一串，玉米特色的。有三份儿，我一份儿，两份儿，一份儿，啊好，一份儿，你们，男是哪个去啊？我是在县里。快点走，啊不是啊，我他是网红，俺这边是网红，咱说你是个网红，阿南，叫什么名？阿南，阿南，等会儿我加。你过来说一下，哎，你好好阿南，阿南啊，啊，当网红宇航。是吗？你好哥，要不要辣椒？要不要辣椒？要好，能吃辣啊？四个啊？啊，四个啊？又付一份啊？等一会儿，这里我就三个了。慢慢，嗯，好，知道。硬弹，你弹，有弹，有的。对。要吗？你不要，不要。2块钱那个是那个两块钱一串，那个两块钱一串。Ramai teman-teman, kemarin kurang gitu, tapi malamnya ramai juga, habis juga sih, tapi memakan waktu kalau kemarin dagangnya. Hari ini aku porsinya lebih banyak. 来，哥尝尝印度尼西亚特色炸鸡腿块，两块一个。印度尼西亚的特色炸鸡腿块，2块钱一串，很好吃，印度尼西亚做法，真的，我嫂子真的。你尝尝吧，来，好吃。我自己啊，来几个哥？来六个，好。两块一个。2块钱一个。对。啊，便宜。来就来12个吧。好，来十二。啊，好。人多。印度尼西亚。啊，真的。Hello， 阿巴卡巴。啊，炸鸡。炸鸡啊。啊。还没有声音，我给你放冰箱里边。多少钱？2块。两块一个，哎呀，好吃！我给你做，过来来五串。好嘞，宝姐5块啊，5个。来几块？五个。五个。等我先给你倒走啊。吃完了吗？
没吃啊？这里有烧烤粉，那个印度尼西亚的烧烤粉很好吃。大姑山这边，或者是说中国这边是吧？很少来了。多放点辣的呗。多吃啥？解决一会儿。能吃辣？能几份？五个是吧？八戒，加这个八戒，还有辣椒。好。要五串吗？哥，有五串，好好好。多少钱？给钱了。这个是印尼特色辣椒酱，这个辣椒酱就好吃。烧烤粉要不要蘸一蘸一个？很好吃啊。你自己蘸是吗？行，你多少方面？多少方？印尼的。对，印度尼西亚的。你这尝尝，好吃的就多些，你尝尝。来点哈，老好吃。老好吃，你好吃这个肉好吃。它有一种那个印尼的味道。你下一个好吃的，你们家他们就老被取我。你好吃，两个一个。这个好吃吧？要这个？咱这边口重。很好吃。来一个，你再来一个。要这个？两个，拿五个吧，先。好吃，自己加去。当然。五个是吧？哎，你这是什么？给你装起来啊！再来点，再来点姜，是吧？姜是不是？我不得。这玩意儿有骨子。炸鸡，炸鸡腿，很好吃。这里印度尼西亚的小饭。关注山东五川。再弄五个啊，两个五，好，等一会儿啊，十块钱五个，这么贵啊？对，十块钱。等一下啊。哎，这刚说过的弄五个的，他是印尼的吗？对，我搞印尼的，讲几句话是吧？印尼的。Hello， 阿巴嘎巴，对，我是印度尼西亚人。不过是他国家，其他国家都会做。你要吃什么都有。我们，你是大姑太太吗？啊。我们经常在那边呗，吃在那边呗。今天过来吃，今天不一样。啊，拿五个吧，姐。加五个的是。多放点那个，我最近抓点哥，来多放点干。好，好吃是不是？啊。印度尼西亚的这。这个很好吃。这个卖呗。那扫来着，不扫，扫过去，我给你看一眼啊。看再扫来一个。扫过去啊。啊。没事，没事。谢谢大哥啊。这个印尼的特色炸鸡腿串。还有烧烤粉。两块一个，印度尼西亚人呢，很好吃。那谢谢你好。啊，肉啊，肉，鸡腿肉。哎，你过来。鸡腿肉。啊，要加微信，你付钱那个。你有这个？啊，对。几个？你要几个？十块钱。五个。拿五个给大伯姐。哥，你可以加辣椒，辣椒，我给你叫上去了啊，好，叫上去啊，五个啊，哎，这个肉有点辣啊，叫上去，三点酱，啊，咱们呀，可是你呀，印度尼西亚呀，搞点鬼叫呀，这个南巴色林木啥都忙到，哎呦，巴斯克尼亚，你就这么喊，我跟你讲，肯定来人。哎呀，怎么给你呀，马哥呀，那么多礼物呀，啊，不看，多不礼物呀，number one。
Lai-lai Indonesia di Sokoba. Ini teman-teman, ini buat aku ya. Buat aku satu, buat Poce satu, buat suami aku satu. Karena udah habis ya, jadi aku malas masak hari ini. Jadi ini aja dimakan. Nggak usah dijual semuanya. Lai-lai Indonesia di Sokoba. Lai-lai. Ya, Bu, ya. Tutup. Saya isu wajul ya. Lai lai Indonesia. Ah? Pak Pet ya. Nah, nah, tak boh. Ya bu ya lah, cao jiang ah. Fang li mian hen hao chi. Ya, ya, ni jiang ah. Fang li mian. 我没有回家了，没有了。你好哥，没有了，都有两个，首个粉啊。明天可能面，印尼的名字米ayam。udah teman-teman kita balik ya, cuma dua porsi lagi buat aku sama suami aku buat berbuka nanti. Sekarang kita mau nutup ya. Nanti kita hitung duit sama-sama. Yaudah teman-teman, kami udah balik dan Lokong hitung duitnya. Hari ini ya, aku pikir 3 mangkok tadi mau kita bawa ke rumah, nggak usah aku masak kata aku teman-teman. Pintu mobil aku tuh udah ditutup, masih digedor sama orang. Yaudahlah, aku kasih bagian aku ke mereka. Jadinya ludes semuanya apa yang kita jual hari ini. Makan. Gimana, Bos? 400 yuan. Hmm, wow, amazing. Kita menghasilkan duit hari ini 400 yuan teman-teman. Berarti 800 duit Indonesia. Kalau kayak gini penghasilan aku setiap hari. Tuh ya. Jadi pengalaman udah 2 hari ini karena orang rame ya teman-teman. Beda sama hari-hari biasa gitu. Karena hari ini tuh acara kita ada 3 hari di sini. Besok hari terakhir ya Lokong ya. Jadi pengalaman yang aku petik sejak promosi dalam 3 hari ini ya. Apa yang disukai orang, apa yang kurang disukai sama orang. Jadi kita udah tahu. Mungkin teman-teman juga bisa lihat di video aku. Ini real loh teman-teman, kita dagang dari jam 2. Wo mei qi dian cui? Yang dian san dian. Jam 2 tidak kita tadi pergi teman-teman. Sekarang jam 6 lewat 12 hari ini. Jadi 4 jam aku dagang ludes. Orang-orang masih dagang di luar loh teman-teman, tapi aku duluan. Ye, merdeka. Yaudah teman-teman, cukup nyampe di sini video hari ini dan assalamualaikum. Semoga kalian suka sama video kita ya. Yang bungkus mana? Bungkus apa? Makanannya. Habis. Nih, udah cukup 啊，不嘛干的，关门，门关上了，人家过来说好吃好吃，那个没有了，那个我来。啊，就这么那么。有的 teman-teman jangan lupa di like dan subscribe video kami ya, kalau suka ya tolong di share sama teman-temannya biar semakin banyak berkembang video kita di sini. Oke, terima kasih teman-teman, bye bye. Bye.